Aasianni utoqqaat illuanni sulisut sisamat ineqartullu marluk coronartut paasineqarpoq. Annertunerusumillu tuniluuttoqalernissaa ernumassutigineqartariaqanngitsoq nunatsinni nakorsaaneq eqqissisaavoq. Vi mener ikke, at der er nogen risiko for større udbrud på nuværende tidspunkt. Massakkuugallartoq tuniluuterujussuartoqarnissaa ilimaginngilarput. Sisamanngorneruvoq Qanorooq juunip aappaani allanik aamma nutaarsiassaqarluni aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartut, utoqqatserpunga. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat ullumi naggaserpaat. Inatsisartummi ataatsimiinnerat marsip ulluisa 21-anni aallartippoq. Ullumikkullu naggataarneranni alakkarterpagut. Takusinnaavasi qasorpasittut salli. Inatsisartut upernaanerani ataatsimiinnerat ulloq kingulliummat Inatsisartunut ilaasortaasoq pingaartitaqarpoq. Naa, naasuutit tunortilerpakka. Uanilu ataatsimiinnermi 1960-ikkut 1970-ikkullu akornanni spiralilertissimasut eqqartorneqarneri Inatsisartunut ilaasortanit naapitatsinnit arlaqartunit immikkuullarissutut eqqaamasaqarfigineqarpoq. Qiiaammeqattaarlunga ilaannikkulluunniit ilaatigut tussunngunik takkussinnaasarput, ila misigissutsit sakkortoorujussuit atortaratsigit. Tassa sakkortoorujussuuvoq aamma kalaaleqatitta qanoq killissaat qaangerneqarsinnaatiginerat aamma eqqarsaatigalugu. Kingumut qiviallatsiarneq. Ullumikkulli naggataarlutik oqilisimaarput. Naapitattalu ilagaat illuatungiliuttut. Taakkummita ataatsimiinnermut kingumut qiviassagunik suna eqqaamanerpaavaat. Tusaanngi aamma naalakkersuisut malersulerpalukka. Utiinnalertariaqarpugut. Arpalluni qummukartoq Jens Napaattooq aperaarput. Tassa kina kanaaliua, kalaallisut oqaatsigut, soorunami taakkua pingaartitarisoorujussuupput aamma kinaassuserput taakku attuisaqaat misigissutsikut qamuuna. Illuatungiliuttuusorlu alla maani upernaakkut ataatsimiinnerminni naalakkersuisooqatigiit allanngornerini Inatsisartuni ataatsimiinnerit sunnerneqarsimasut oqaatigaa. Taavalu oqaluuserisassatsinni aamma kinguartitsinerit nutaallu ikkussorneri eqqarsaatigissagaanni allannguineq taanna aamma kinguarsaataasimavoq uagut Inatsisartuni sulinitsinnut. Aasarsiornissaq qilanaarnarsivoq. Battereerutipajaartukassaavugut soorunami sivittulaarpoq. Atassutikkullu iseraanni. Atassutikkut pulaartoqalaartuaannarami. Naalakkersuisooqatigiit allanngorneri peqqutaalluni Inatsisartuni ataatsimiinnerit unikkallarsimaneri. Smartimik kaffiliutinnguaq. Atassummi suliaminnut sunniuteqarsimannginnerarpaa. Arlaannik eqquinerlunngilaq. Aamma siuaqqangaatsiareeratta, siuartillugu pingaatsiareernikuuvoq. Ullorlu naggataajusoq assigiinngitsunik tamanit misigisaqarfiuvoq. Tassa. Tamakku misiginalaarpoq, sukkaqaaq, kisianni aamma nuanneqaaq angusaqarsimaqaagut. Suna tamaat qasukkartutut ikkallarpoq, aasamut ilaquttat inuiaqatigiit nuannersumik atulernissaat qilanaarisorujussuuarput. Maqaasissamaalereerpakka maani Inatsisartuni suleqaterpassuugut. Maanna toqqaannartumik Inatsisartoqarfiup silataanut attaveqassaagut. Nukaaka Tobiassen, takanani nikorfavutit. Inatsisartut tassa upernaaq manna ataatsimiinnertik naammassiinnaqaat. Aap, tassa Inatsisartut ataatsimiinnera kingulleq arfermissaani naammassivoq. Maanilu uanga massakkut nikorfaqateqarpunga. Tassa Agathe Fontain, Inuit Ataqatigiinni Inatsisartut-gruppianni siulittaasuuvutit. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni politikkikkut angusassinni suna nuannaarutiginerpaavisiuk? Nuannaarutiginerpaavara utoqqalinersialinnut inatsit taanna piareersinnaagatsigu alloriarneq siulleq tassuunakkut tigusinnaanngorlugu. Soormita taannarpiaq nuannaarutigaasiuk? Tassa neriorsuutiginikuugatsigu suliarissallugu, taavalu massakkut alloriarneq siulleq tigugatsigu, taavalu kingusinnerusukkut aappaa aamma tiguseqqissinnaanngorlugu. Aap. Upernaakkut ataatsimiinnermi naalakkersuisooqatigiit nikinneri Inatsisartuni sulinissinnut sutigut sunniuteqarpa? Malugisinnaavara uanga gruppitsinni eqqissiallattoqartoq aamma inuiaqatigiit qinersisartut 66 procentii tunuliaqutaralugu taamaalilluni sulinermi aamma toqqissilluni sulinermi aamma sunniuteqartoq. Aap. Suut aamma Inatsisartuni angusassinni neriuuteqarfigilluarpisigit? Soorlu assersuutigalugu pisortat ikiorsiissutaannut tunngasut aammalu sulilersinnaanermut inatsisissamut tunngasut taakkua aamma pingaaruteqarput. Taavalu aamma naalakkersuisut suliaanni nunanut allanut niuernermut pitsaasumik kinguneqarsinnaasumik suliaqarnerit tamakku aamma Inatsisartuninngaanniit aamma nuannaarutigivagut. Aap, Agathe Fontain, qujanaq peqataagavit. Oqaatigiinnarsinnaavara Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat tallimanngorneq septembarip 23-ani aallarteqqikkumaarmat. Nukaaka Tobiassen, qujanaq paasissutissiisinnaagavit. Tunumi takornariartitseqatigiiffik Destination East Greenland qanganngorpoq. Takornariartitseqatigiiffimmimi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut sivitsorneqassanngitsoq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsi ukioq aalajangerpoq. Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaani tamanna atuarneqarsinnaavoq. Kommunalbestyrelsi ukiarmi isummerpoq Tunumi takornariaqarnermut inuussutissarsiuteqarnerup aaqqissuuteqqinnerani ineriartorfiunerusut ukkatarineqarnerussasut. Emil Kjærvedal Kommuneqarfik Sermersuumi inuussutissarsiornermut tunngasuni pisortaq taama oqarpoq. Naak Destination East Greenland matugaluartoq takornariartitsivittaasamik nutaamik assingusumik takorluuisoqalereersoq Emil Kjærvedalip ilanngullugu oqaatigaa. Taanna Visit East Greenlandimik atserneqassagunarpoq, piviusunngortinneqassappalli politikkikkut aalajangerneqassaaq. Maani Ittoqqortoormiit avannaani Tiamisornlandimi umimmaat 2000-imili kisinneqarsimanngillat, maannali kisinneqartussanngorput. Pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip Aalborgimi suliffeqarfik namminersortoq droninik inerisaanermik suliaqartuusoq Roberto suleqatigissallugu isumaqatigiissuteqarpoq. Tamaani umimmaat kingullermik kisinneqarneranniit sivitsoqimmat umimmaqarfiit qanoq innerannik ilisimasat annikipput. Ukiullu 20-t ingerlaneranni allanngortoqaratarsimasinnaasoq pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup sulianik ataqatigiissaarisua Kåre Winther Hansen oqarpoq. Uumasunik kisitsinermi qulimiguullit atorneqartarneri nalinginnaavoq. Tamannalu akisuvoq. Droninik atuineq pisariinnerullunilu akikinnerussasoq suleqatigiissut neriuutigaat. Taamaappammi uumasunik allanik ajornannginnerusumik kisitsisoqarsinnaalissaaq. Taavalu tuttut umimmaallu immaqalu allaat arferit assigiinngitsut amerlassusiinik suunerinillu paasissutissarsiorluni. Coronavirusi aammaarluni nunatsinni tuniluuteqqilernerluni. Aasianni utoqqaat illuanni sulisut sisamat ineqartullu marluk maajip 31-anni misissortinnerminni tunillatsissimasut paasineqarpoq. Nuna tamakkerlugu PCR-testimik maajip aallaqqaataaniit juunip aallaqqaataata tungaanut misissuinermi tunillatsissimasut 14-it paasineqarput. Ernumasariaqanngitsugulli nunatsinni nakorsaaneq eqqissisaavoq. Aasianni utoqqaat illuanni coronap tuniluusimasinnaanera maajimi pasitsaaneqarmat sulisut ineqartullu antigen-testimik kiisalu PCR-testimik misissortipput. Paasivarput takanniugaqartut utoqqaat akornanni marluk taava sulisullu sisamat, tassa coronaqartut. Utoqqaat illuanni coronavirusip siammannginnissaa anguniarlugu kommunimiit killilersuisariaqalerput. Killilersuutinik eqqussigallarsimavugut, pulaartoqarsinnaanerit ullormut ataaseq killilersuutigalugu taava makkua aaqqissuunneqartartut takanani soorlu inuuissiortoqartillugu kaffissortitsinerit, ilissisoqartillugu kaffissortitsinerit aamma taakkua killiliiffigigallarlugit allallu aaqqissuunneqartartut. Aasianni utoqqaat illuanni coronavirusertut perulunngitsut borgmesteri Ane Hansen aamma nassuiaavoq. Aasianni coronavirusertoqarnera ilimagineqareersutut pisoq nunatsinni nakorsaaneq oqarpoq. Det er blevet bekræftet, at der er Taavani ataasiakkaanik tunillatsittoqarsimasoq uppernarsarneqarpoq. Januaarimi, februaarimi marsimilu tuniluuttoqarujussuareernerata kingorna ataasiakkaannguanik tuniluuttoqarumaartoq ilimagereerparput. Ernumasariaqanngitsugullu nunatsinni nakorsaaneq eqqissisaavoq. Vi mener ikke, at der er nogen risiko for større udbrud på nuværende tidspunkt. Massakkuugallartoq tuniluuterujussuartoqarnissaa ilimaginngilarput. Kisianni piffissap ingerlanerani innuttaasut illersuutaat annikilliartortussaavoq. Tassa illersuut akiuussusertinnermit kiisalu innuttaasut amerlanerpaartaat tunillatsereermata. Una qaammaterpaalunngulersuni atortariaqarnikuusarput. Maannamuugallartoq pisariaqanngitsoq aasariartorneranilu ernumasariaqanngitsugut nunatsinni nakorsaaneq nassuiaavoq. Kajumissaateqarporlu. Og derfor anbefaler vi også, at dem, som Taamaammat pingajussaanik akiuussusertinneqanngitsut aasaanerani sulinngiffeqalinnginnerminni akiuussusertinnissaat kajumissaarutigaarput. Taamaaliornikkut ukiariartulernerani sapinngisamik illersuuteqarluarniassagatta. Når vi nærmer os efteråret. Akiuussusertinnissamummi peqqutissaqarsoraa. Vi ved ikke, hvad der sker. Ukiaru ukiorpallu qanoq pisoqarnissaa naluarput. Coronalu allanngorluni tuniluuteqqilissanersoq siulittuutigisinnaanngilarput. Taava maannakkut nunanit allanit nutaarsiassanut saassaagut. Kinamimi illoqarfiit inuttunersaanni Shanghaimi coronamarsinaasoq tuniluutilermat qaammatini marlunni sukannersumik matusisoqareersoq ippassaq juunip aallaqqaataani ammaassisoqaqqimmat innuttaasut 25 millionit tamarluinnangajammik nuannisalaavissorput. Shanghaimi innuttaasut ippassaani maajip 31-ani juunip aallaqqaataanissaanut unnuaqeqqarsiipput. Unnuaqeqqalu titarmagu nuannateqaat. Shanghaimimi innuttaasut marsinaasorli mattussineq aallartimmat ilaatigut aneqqusaasarsimanatik corona tuniluutsinaveersaarniarlugu naammagittarsimaqaat. Taamaammat aniguisitaaneq naliitsuusoq nuannattut ilaat oqaluttuarpoq. 我感觉今天跟过年是一样的。 Allaanngivippoq Kinami ukiortaaginnallartoq. Nuannaaqaanga, soorlulusooq siuninni qaamaneqalersoq. Shanghailuunniit qimaqqikkusunngilara. Illoqarfissuarmili innuttaasut 25 millionit tamarmik aniguinngillat. Coronavirusertummi illoqarfiit immikkoortut ilaanni suli paasineqartarmata innuttaasut 190.000-it sumiiffimmi aalajangersimasumeersut suli mattusimagallassapput, allallu 450.000-it suli nakkutilliiffiusuniikkallarlutik. Nunarsuulli ilaanni pissutsit alianarnerupput. Russit Ukrainemut saassussineraniit ullut 100 maanna ingerlareerput. Meeqqat 262 Ukrainemi sorsunnermi maannamut toqutaasimasut meeqqallu allat 415-it aqqunartitersimasut Naalagaaffiit Peqatigiit oqaatigaat. Ruslandip Ukrainemik saassussinera pissutaalluni nunarsuarmi nunat ilaanni qimaasut aatsaat taama amerlatiginerannik aamma ilaatigut malitseqarpoq. Qimaasut 7 millionit missaanniittut akornanni 2,2 millionit meeraapput. UNICEF Danmark taama paasissutissiivoq. Danmarkip illersornissamut tunngasuni EU-mi oqartussaaqataalernissaa pillugu innuttaasut ippassaq taasitinneqarmata 66,9 procentit akuersipput. Tamanna pissutaalluni Danmark EU-p sillimaniarnermut illersornissamullu suleqatigiissuteqarnerani tamakkiisumik peqataasinnaalissaaq. Assersuutigalugulu nunani allani sumi qaqugulu sakkutuuliisoqarnissaa pillugu EU-p aalajangerpagu Danmark aamma aalajangeeqataasinnaalissaaq. Ministeriunerup tamanna nuannaarutigalugu unnuaq kisitsineq naammassinngitsiartoq oqaatigaa. Danmark har stemt et meget overbevisende ja, måske. Danmark ersarissorujussuarmik angerpoq, immaqa kisitsinerit tamarmik suli kisineqanngikkaluarput, EU-li pillugu taasinermi aatsaat taama ersaritsigisumik taasisoqarunarpoq. Taamaassimassappat ukiut 50-it ilaasortaareerluta angusaq annertoorujussuummat nuannaarutigeqaara. Akuersineq Kalaallit Nunaannut Savalimmiunullu toqqaannartumik sunniuteqarnavianngilaq. Europamili nunat allat illersornissamut tunngasuni suleqatigineqarnerulerpata naalagaaffeqatigiit nunat Europameersut Issittumik soqutiginninnerannut sunniuteqaqataanerulersinnaassapput. Henrik Gram Pedersen illersornissamut Ilisimatusarfimmi Center for Arktiske Sikkerhedsstudierimeersoq taama isumaqarpoq. Kinaassutsimut uppernarsaat, tassa NemID atorunnaarluni MitID atulertussaavoq. MitID taarniarnerli pisariusinnaavoq. Soorliuna taarserniartoq tamanna paasiniarparput. Tassami 2000 utaqqereerlunga ingerlaannaq skærmikkut nuigami kommunimut aallaqqaassasunga. NemID, tassa kinaassutsimik digitalikkut uppernarsaat, taarserlugu MitID atulertussaavoq. MitID taarniarnerli pisariusinnaavoq. Aap, immaqa allat aamma ilaarlugit qanoruna, pisariunaalaarpara isumanni, qanoq, kommunalaffianut aallaqqaaraarlunga bankimut. Bankimut utaqqiuaarlunga ila paasissutissiineq immaqa arajutsisimanngikkuma annikiilaarpara aamma pisariunaalaarlunga. Svend Kreutzmannillu piffissaq annertooq atortariaqarsimavaa. Atuingaatsiarpoq bankimi utaqqivunga ippassaani 2 timinngajak, taava tullinnguukkama kommunimut uppernarsaamik aallaqqaarlunga. Taava kinguaqqippoq. Taavalu tassani ullut qassinnaanersut ila nuisarami netbank, appimi netbanki ammaraanni ullut ukuinnanngorpoq. Taavalu sulilluni piffissami tuusingaatsialaarpoq taamaalilluni. MitID pillugu oqartussanit paasissutissiinerit annikigivai. Una siuliani atugarput ajoriffissaqartinngikkaluarpara, naluara sunarpiaq pillugu taarsernerani aamma paasinngilara. Kisianni imaassinnaavoq isumannaalisaanik peqqutigigaa. Taamaammat paasissutissiinerit immaqa annertunerusimasinnaagaluarpoq. NemID atorunnaarlugu sooq MitID atulissaneripput digitalimik sullisinermi aqutsisoqarfimmi suliniutinik aqutsisup Malu Fleischerip ima nassuiaatissaqartippaa. Vi skifter fra NemID. NemID MitID-mik taarsilerparput, NemID atorunnaartussanngormat. Periuserli allanngussanngitsoq Malup oqaatigaa. Man kan bruge sit MitID til det samme. NemID-p atorneratut MitID atorneqarsinnaavoq, allaanerussutigiinnarpaa MitID isumannaatsuunerummat. NemID. Nunatsinni Danmarkimilu digitalikkut kinaassutsimut uppernarsaat MitID pillugu paasisaqarnerorusukkuit nittartakkakkut banken.gl-ikkut paasisaqarnerusinnaavutit. Taamaalilluta nutaarsiassat tamaanga naavagut, silassamik ilimasaarut tassuugunnguaq saqqummiunneqassaaq, aqagu nutaarsiassaqaqqissaagut, unnussiorluarisi.